Врач-хирург – самая героическая из врачебных профессий. В переводе с греческого слова хирургия означает рукодействие. Хирург в больнице ежедневно должен быть готов к любым неожиданностям. Он обладает глубокими знаниями, огромной выдержкой, золотыми руками. По много часов хирург стоит у операционного стола, ему помогает бригада врачей и медицинских сестер оперблока. Смелость, настойчивость, точность – важные свойства хирурга. Таким талантливым и преданным своему делу был врач-хирург Никифоров Станислав Петрович, отдавший все свои знания, умения на оказание помощи людям. Добрый день, уважаемые жители и гости города Нюрба. Сегодня мы собрались здесь для того, чтобы почтить память заслуженного врача-хирурга Никифорова Станислава Петровича. Сегодня на стене здания хирургического отделения Нюрбинского района Центральной районной больницы появится мемориальная доска, которая вновь и вновь будет напоминать нам о замечательном человеке, заслуженном враче, который всю свою жизнь посвятил служению людям, охране их здоровья. Станислав Петрович родился в 1940 году в селе Черкех Октябрьского наслега Таткинского улуса в семье служащего. Трудовую деятельность начал в 1959 года рабочим районного промышленного комбината. В 1960-61 годах работал кочегаром госинтерната. С 1961 года председатель районного совета ДСО «Урожай». В 1963-69 годах учился в медицинском факультете Якутского государственного университета. Окончив университет с 1969 по 1972 год заведовал хирургическим отделением Амгинской центральной районной больницы. В данной больнице прошло его становление как специалиста, прекрасного хирурга и руководителя. В 1972 года поступил в двухгодичную клиническую ординатуру при Иркутском государственном мединституте, по окончании которой с августа 1974 по 2008 год работал заведующим хирургическим отделением Нюрбинской центральной улусной больницы. Митинг, посвященный открытию мемориальной доски врачу-хирургу Никифорову Станиславу Петровичу, объявляется открытым. Слово предоставляется главе муниципального района Нюрбинский район Алексею Михайловичу Иннокентьеву. Табасыллах Наталья Николаевна биһиги ветеран эмчиттэрбит үлэлии сылдьар биһиги Ньурба оройуонун дьоно-сэргэтин доруобуйатын туһугар үлэлии сылдьар биһиги үтүө мааны дьоммут. Бүгүн бу баарын сарсыарда аҕыс аҥаар чааска Ньурба куораппыт киинигэр баар поликлиникаҕа бу республикаҕа сэттис ахсааннаах онкологическай амбулаторнай центр үөрүүлээх быһыы-майгы аһылынна. Олонно биһиэхэ республика правительствотын бастакы холбояччыта Алексей Александрович Стручков кыттыылаах буолла. Онон бүгүн бу манна бу хирургическай бу биһиги стационарнай балыыһабыты хирургическай отделениеҕа биһиги ытыктыыр уонна убаастыыр Ньурба дьоно бартан билбэт киһи диэ хуоҕа буолла диэн саныыр тоҕо диэтэххэ ханнык баҕарар ыалга бу күүс-көмө буолбут эмчит быһыытынан биллибит Станислав Петрович Никифоров бу кини аата үйэтитиллэр бу түгэнинэн эһигитини манна мустубут дьону эҕэрдэлиирбин көҥүллээх. Билигин ити эттигит Станислав Петрович биографиятын иһитиннэрдилэр. Мин отделение киирэммин эмиэ көрдүм стенданы. Кини оттон биһиги улууспут бочуоттаах олохтооҕо республика үтүөлээх бырааһа аатын ылан, онуттан итэр аатка буолбакка кинилэр дьоҥҥо-сэргэҕэ улахан авторитета, кини элбэх өҥөлөөҕө бу манна даҕаны көстөр, дьон-сэргэ кэлбитэ, коллектив да кэлбит, урукку пациеннара кэлбиттэр, уонна кинилэр бу кини кыыһа, күтүөтэ, кыргыттара, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ бааллар. Онон биһиэхэ кэнники бириэмэҕэ биһиги Ньурба улууһугар үлэлээн ааспыт үтүө-мааны дьоммутун үйэтитии боппуруостарыгар бу элбэх үлэ саҕаланна. Ол иһигэр эһиэхэ бу оройуоннааҕы киин балыыһа салалтата, уонна үлэһиттэрэ, бу отделение үлэһиттэрэ бу маннык бииргэ үлэлээбит коллегаҕытын кини аатын үйэтитиигэ үлэни саҕалаабыккытыгар ити улахан махтал дьыала. Там билигин этэр буоллахха көлүөнэлэр алтыһыылара буола турар. Урукку били биһиги бүтэрээн эмчиттэрбит үтүөлээх идэлэргэ баран эдэр эмчиттэр кэлэн эрэллэр. Ону даҕаны бары көрөбүт, атын регионтан кэлэннэр биһиэхэ кэлэн үлэлии сылдьаллар. Бу холобура биһиэхэ хирургия диэн уже бу Алтай кыраайыттан кэлэн үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Онколог врач саҥа кэллэ. Онутон биһиги бүгүн кэпсэттибит. Доруобуйа харыстабылын министрэ холбуйааччылар да баарыгар, правительство салайааччыларыгар мединститут кадрдара, бэйэбит институт кадрдара тыа сиригэр кэлэллэригэр республика таһымыгар улахан болҕомто ылалларыгар. Оҕо бэйэни үөрэтэбит, целевой туунан үөрэтэбит, бэйэбит оҕолорбут бу төннүүлэрэ кыра. Бэҕэһээ Владимир Викторович Солодов правительство председателэ кэлэн манна биһиэхэ биир күнүлээн барда. Олоннортон биһи кэпсэтиибитигэр бу доруобуйа харыстабылын билигин кэтэһэр ити оптимизация диэн буолбакка систиэмэлиир бу хаҕылааһын хаҕыланна. Ол аата бэйэбитин бэрэдэктэнээһин, материально-техническай базаларбытын хаҥатааһын, ону сэргэ аччатааһын уонна бэйэбитигэр үп-харчы өттүгэр бэрэдэктэнээһин туга хаҕыланна, үлэтэ хаҕыланна. Ким да кими бу уоратабыт, штат харбыйабыт диэн боппуруос суох. Ол курдук бэҕэһээ биһиги Чаппанда паллиативкатын хаалларар буоллубут эртэ. Өссө ремонун биһиги оҥотторор буоллубут, аҕыс миллион билин өрөмүөннүүр буоллубут. Дополнительно даже штат билин боппуруоһа кэпсэтиэхпит диэн буола Чаппанда өттүгэр. Бу маар участковай боппуруоһа биһиги иккистээн төннөн кэпсэтиэхпит диэн буолла. Күндээдэҕэ бүгүн таххан Күндээдэ участковай балыыһатын көрдүбүт. Билигин участковай балыыһа диэн суох буолаллар. Билигин врачебная амбулатория диэн буолар. Бу аата институга механизма уларыйан биэрэр. Биир даҕаны быраас, биир даҕаны средний персонал бу штатыгар буллубат диэн этэллэр. Билигин саҥа кэм ирдэбилэ, ол иһин буолла билигин даже кыра нэһилиэктэргэ врачебнай амбулаторияҕа бу кини модернизациятыгар, оборудованиетыгар дьону сөптөөхтүк билиҥҥи кэм ирдэбилинэн көрөр технологияны туһаныахха диэн ону көрө-истэ кэлэ сылдьаллар. Ну элбэх баа киһини долгутта, сыыһа-халты информация бараллар. Билигин даҕаны биһиги министерствоны төлөһөрбүт дөссө турар. Атырдьах ый 15 күнүгэр дөссө барыахпыт биһиги бу главный бырааһы кытта министрты көрсөммүт. Онон бэҕэһээ Алексей Александрович бу правительство председателя бастакы солбуйааччыта үс сылынан Ньурбаҕа биһиги межрайоннай клинико-диагностическай центры койкалаах тутуохпут диэн оттон эттэ. Ити буоллаҕына өр сылларга турусубут турусубут. Итиннэ биһиги оттон биһиги Бүлүү бөлөххө быһыантыр буолуохтаах. Эрдэ бу раннее выявление өттүгэр биһиги манна диагностированиены ыытаммыт. Тоҕо диэтэххэ манна тосхоллор бааллар, ол курдук биһиги былырыын транспорт министерствотын коллегията ыытаммыт манна санитарнай авиацияны манна базаланан турустубуппут, онтубут вертолеппут манна баар, федеральнай суолбут тииспит баар. Манна ПСО аһыллан турар, травматология аһыллан турар. Ол иһин ити үчүгэй билиҥҥи кэмҥэ ирдэбилгэ түбэһэр клинико-диагностическай центр бу койкалаах манан баһыллыктаах диэн турусуоппут ыраатта. Урукку проектан уларыйыахтаах. Билигин буоллаҕына улуус проегын биһиги оҥотторобут диэн эттибит. Проега эмиэ хас да мөлүйүөннэн суммалаах. Онно билигин була техническое задание тиэрдэ бу оройуон халалтата биһиги уонна бу главный центральная балыыһа халата үлэлиэхтээхпит эбит. Икки сылынан да, үс сылынан да биһиги аҕалыахтаахпыт үлэлээн киллэриэхтээх. Ол онон кыалладааччанна турар улахан баҕайы бараҕай Дьиэ-уот билигин ханна даҕаны суох, өйдөөн кээ. Ол иһин бэйэбитигэр сөптөөх улахан уонна Ньурба оройуона буолбакка Бүлүү бөлөх дьоно-сэргэтэ туһатыгар диэн тутуллуохтаах. Онон кэпсэтии барда Дьиикимдэҕэ фельдшерскай-акушерскай пууну биһиги ФАБы бэйэбит тутуохпут улуус ол оннугар республика иккини тутан биэриэхтээх. Ньурбачааҥҥа уонна Хатыыга диэн. Инник кэпсэттэхпинэ биһиги ити дьоммутун үлэлээх тыа иһигэр үчүгэй бу врачебнай амбулатория баар туруорсуохтаах. Былырыҥҥаттан үлэһэммит бу главный врачка түүрэ көтөн улуус салалтатыгар түллэһэммит эһиил Хорулаҕа туттарар буоллубут. Хорулаҕа эһиил хаҕалана эһиил киирэр. Мин үллэрэ ал баран көрбүтүм. Хорула киэнэ хайдаҕа. Тылбын бербитим туттарыахпыт диэн уже эһиил уже хаҕаланар. Республика үүнүгэр сотуо. Хас биирдии нэһилиэккэ тон болҕомто. Онон дьоҥҥо-сэргэҕэ бу мин бэтэрээн эмчиттэргэ этиэхпин баарым. Билигин кэм ирдэбил уларыйда, билигин норматив уларыйда. Онон биһиги билиҥҥи эдэр ыччаттарбытыгар эдэр эмчиттэр эдэр үлэһиттэр өйдүөхтээхпит. Билиҥҥи түргэнник сайда турар бириэмэҕэ атын технология киирэллэр туһанаммыт үчүгэй дьиэҕэ-уокка үлэлиэхтээхпит уонна бастатан туран хаачыстыбалаах өгөнү биэриэхтээхпит. Оннуттан баҕарыам этэ бу Станислав Петрович холобуругар бу эдэр эмчиттэр эһиги холобур курдук туттуохтааххыт, хайдах курдук үлэҕэ бэриниилээх буолуохха бу аҥаардас хамнас артуһа диэн буолбакка киһи ис сүрэҕиттэн үлэлиир буоллаҕына мин дьоҥҥо-сэргэ чугас уонна бэйэтин идэтин баһылыа диэн саныыбын. Туонна маннык бу биһиги киэн туттар дьоннорбут үйэтитии үлэтэ бу манан муҥурда уһуохтаах. Тоҕо диэтэххэ, дьон-сэргэ билиэхтээх, бу эдэр ыччаттар, эдэр көлүөнэ ким ханна хаһан үлэлээбитин билиэхтээх курдук. Уонна оттон бастатан туран, я благодарен тем специалистам, которые приехали, заявили желание и приехали, и работают, да, с добрым сердцем. Мы будем поддерживать. Вы передавайте свой опыт, вот так, берегите наших пациентов. Да, народ Саха слишком добродушный, добрый. Мы тоже ждем от вас ответного хода. Всем спасибо. Станислав Петрович с перспективного молодого врача вырос до специалиста с высшей категорией врача-хирурга и опытного руководителя большого подразделения Центральной районной больницы. Как высококвалифицированный специалист проводил постоянную работу по улучшению оказания плановой, экстренной хирургической помощи населению, внедрил достижения современной хирургии в условиях районной больницы. Из года в год расширялся объем оказываемой хирургической помощи, сокращалась больничная летальность, внедрялись новые методы диагностики и лечения больных. Его умение, самоотверженный, напряженный, повседневный труд спасли жизнь многим. Требователен к себе и своим подчиненным. Постоянно занимался над повышением своего профессионального уровня. Слово предоставляется главному врачу Нюрбинской центральной районной больницы Наталье Николаевне Павловой. Уважаемые ветераны, дорогие коллеги, уважаемый Алексей Михайлович и, конечно, родственники Никифорова Станислава Петровича. От всей души поздравляю с таким знаменательным событием. Это первое такое событие в истории нашей больницы, потому что ни одно структурное подразделение нашей центральной районной больницы не носит ничье имя. То есть имя Никифорова Станислава Петровича вошло в историю нашей больницы, в историю нашего района, как первый заслуженный, которого мы все помним, уважаем и, конечно же, и любим, наши коллеги, будет носить имя наше отделение. Ну, не все, наверное, помнят, не все, наверное, знают Никифорова Станислава Петровича из наших коллег, потому что коллектив нашей больницы, он молодой, врачи у нас почти 50% это в возрасте до 36 лет, но все должны помнить свою историю, историю своей родины, историю своего района и, конечно, историю своего коллектива. И в будущем году у нас будет, ну, не юбилей, но круглая дата, 120-летие образования нашей центральной районной больницы. Мы уже подготавливаемся, и это мероприятие тоже будет как бы в подготовку к этому знаменательному событию. И, ну, должны помнить помнить и наших врачей, и наших медсестер, и весь средний медперсонал, и младший медперсонал, всех, кто стоял и у истоков становления здравоохранения района, и хирургической службы, и акушерской гинекологии, ну, всех служб, медицинских служб нашего района. Ну, чтобы знали, как работали тогда в тяжелых условиях, когда не было ни медицинского оборудования, как сейчас, ни компьютерного томографа, ни УЗИ аппаратов, да, ни даже рентгена раньше еще не было, ничего. Все на расспросах, на осмотре, с разговором пациентов ставили правильные диагнозы, лечили людей, ставили на ноги, спасали жизни. И поэтому вот это молодое поколение медработников должно помнить, гордиться и учиться у них мастерству врачевания. И как же вы сказали, что Станислав Петрович самородок, потому что он делал такие операции, которые не делали даже в городе Якутске. И его помнят и не только нюрбинские врачи, его помнят коллеги и из Якутска, и из других районов. И в память о наших ветеранах мы в этом году тоже совместно с профкомом и начали вручать знаки «Почетный работник здравоохранения Нюрбинской ЦРБ». Конечно, заслуженных, у тех, у кого нет ни знака «Отличник здравоохранения», ни «Заслуженный работник», очень много. Потому что, ну, раньше было, что квоты и давали только один-два в год. Поэтому, конечно, наших ветеранов очень много, но мы бы всем дали, если бы у нас была такая возможность. Но по возможности каждый год мы будем уже не поощрять, а награждать этим почетным знаком наших ветеранов. Ну, простите, что не можем всех вас наградить. Но постепенно все равно у нас будет все равно вас вспоминать. В будущем году будем, наверное, скорее всего, праздновать 120-летие нашей больницы. Будем подготовительные мероприятия проводить, издавать, хотим издать книгу в честь нашей больницы. И еще раз поздравляю с таким знаменательным событием и вас всех, и нас, коллег. Спасибо. За время работы в Нюрбинском улусе им проведено около 3000 операций, такие как на желчном пузыре, желудке, на толстом и тонком кишечниках, травматологические, нейрохирургические, сосудистые, акушерско-гинекологические операции. Через его золотые руки прошли более 10 тысяч больных хирургического профиля. Постоянно повышал свой профессиональный уровень, проходил курсы специализации и усовершенствования в Новокузнецком и Киевском институтах, усовершенствование врачей, Якутская республиканская больница во втором Московском государственном медицинском институте имени Пирогова. Приказом по Министерству здравоохранения Республики Саха-Якутия от 17 декабря 1992 года ему была присвоена квалификация врача-хирурга высшей категории. Слово предоставляется заведующему хирургическим отделением, кандидату медицинских наук Генри Александровичу Арутюнян. Уважаемые коллеги, я, конечно, работаю здесь недавно, конечно, и жители Нюрбинского улуса. Приехал уже, наверное, скоро будет полгода, я как тут работаю. И мне очень приятно. Я сам из таких мест, что и ваш улус. Ну, что могу сказать? В первую очередь, с моим приездом я тут начал оперировать такие операции, которые Станислав Петрович оперировал открыто. Открыто это имеется в виду, заходя в брюшную полость. Да? Современные технологии начали позволять выполнять такие операции. И мы это внедряем тут и пытаемся расширять такие операции. Станиславу Петровичу я, конечно, лично не знаком, но со слов близких, кто работал с ними, коллег, это великолепный хирург, хирург высшей буквы и золотыми руками. Вот так его оценивают. Это на самом деле так и есть. Я не сомневаюсь ни в коем случае. И дань уважения, вот открытие мемориальной доски, которую мы открываем, да, это дань уважения этому человеку, что он посвятил свою жизнь хирургии. И поэтому мы заслуженно можем сказать, что человек выше. Профессия хирургии, она очень сложна, ответственна. Одна из самых сложных категорий. Что я могу сказать? Это население должно понимать. И ответственность крайне высокая, потому что непосредственно во время операции ты отвечаешь за жизнь человека. И принимаешь порой сложные решения. И носишь эту ответственность. Поэтому я горд работать в Нюрбинском улусе и именном отделении хирургического отделения, которое назвали имени Станислава Петровича Никифорова. Спасибо за внимание. Станислав Петрович награжден почетными грамотами Министерства здравоохранения ЯССР и Обкома профсоюза медработников РК КПСС, райисполкома администрации Улуса РК ВЛКСМ. Станиславу Петровичу Никифорову за услуги в области здравоохранения и достигнутые успехи в лечебно-профилактической работе указом президента Республики Саха-Якутия от 24 декабря 1994 года присвоено почетное звание «Заслуженный врач Республики Саха-Якутия» за большие заслуги в социально-экономическом развитии Улуса и в связи с 175-летием образования Нюрбинского Улуса звание «Почетный гражданин Нюрбинского Улуса». Станислав Петрович Никифоров принимал активное участие в общественной жизни коллектива, являясь лектором общества «Знание» и наставником молодежи. Был делегатом областной партийной конференции и депутатом Нюрбинского постсовета. Проработал в качестве заведующего отделения с 1974 года по 2008 год. Станислав Петрович очень полюбил Нюрбинскую землю, которая стала для него второй родиной, и становление его как высококлассного хирурга проходило именно в Нюрбинской больнице. Его восхищала природа этого края, душевная доброта его жителей и слаженность работы коллектива хирургического отделения. Слово предоставляется дочери Станислава Петровича Галине Станиславовне Поликарповой. Үтүө күнүнэн күндү Ньурба куоратын олохтоохторо убаастабыллаах Алексей Михайлович, убаастабыллаах Наталья Николаевна. Бу бүгүн үөрүүлээх күҥҥэ биһи дьиэ кэргэммитигэр үрдээх улахан суолталаах. Тоҕо диэтэххэ өтөрүнэн мин ааҕарбынан биһи аймахха аны өтөрүнэн сүүсчэ сылынан маннык түгэн биһиэ үүммэтэ буолуо. Онон биһи үрдээҕин диэн киэн туттабыт биһи бу аҕабыт эһэбит маннык улахан убаастабылга сылдьарын. Мин кыратык ахтан ааһыахпын баҕарабын биһиги бу буолар мероприятиебыт чыһыллата хайдах эрэ дьээбэ баатык хороҕор хатаммакка хатаммакка буолан баран бүгүн буолан хаалла. Онтон бүгүн сарсыарда ханаан кэлбитим ровно түөрдэн биэс сыланнара түгэр 74 сыллаахха төрдүс августка икки былыргы маннык фанерный чемоданнаах, икки оҕолоох уонна үс куул медицинскэй кинигэлээх Ньурба куорат Ньурба бөһүөлэгэр самолетун көтөн кэлбиппит. Ровно түөртэн биэс сыланар Онон арааһа аҕам көрө үөһэттэн көрөн арааһа биирдин регулировкалаан биэрдэ быһыылаах бу төрдүскэ гынын диэн тоҕо диэтэххэ ол күнү ынырык үчүгэйдик ахталлар уонна ханыылар этэ. Ньурбаҕа кэлбит күммүт диэн төрдүс август диэн куруук ханааччылар уонна биһи төбөбүтүгэр оннук эмэ хаалан хаалбыт. Уонна этиэхпин баҕарабын бу биһи аҕабыт быраас буолара мэһаныахпар эмиэ туга элбэх тоҕо диэтэххинэ биһиги аймахпытыгар кини таайа Нестер Прокопьевич Сокольников хахалартан бастакы быраас былырын эмиэ улахан юбилейный мероприятиелар бөҕө уонна сквер инаһыллыбыта. Бу кини премьера киниэхэ улахан суолталаах буолбут быһыылаах быраас буоларга уонна медицина өттүгэр кини бэйэтэ айылҕаттан хардара талааннаах диэн биһи куруук сыаналааччыбыт уонна мин саныахпар биһи ийэбит Капиталина Алексеевна улахан өҥөтө онно тоҕо диэтэххинэ дрова колите, мясо рубите, идите там работайте, здесь работайте, у папы руки, папы завтра сложная операция, не шумите, у папы завтра сложный пациент привозит кого-то, и все, итинник этэ. Ол иһин мин маамара эмиэ манна бүгүн ахтаммын маамара эмиэ махталбын тириэрдэ кумаарым үрдээх кинигэ күүс-көмө буолбутугар. Уонна бу биһиги аҕабыт аата бу хирургическое отделение иҥэриллибиттэн биһи киэн туттабыт, долгуйабыт уонна үөрэбит уонна бу биһи оҕолорбут, сиэннэрбит Станислав Петрович хос-хос хос сиэннэрэ уже кэлэн тураллар. Механыахпар хаһан эмэ тото биир эмит быраас киһи таххара буолуо, а так билигин биһи бу кини оҕолоругар сиэннэригэр биир да быраас киһи это, к сожалению, үөскээбэтэ, үөрэммэтэ. Тоҕо диэтэххинэ, биһиги бары көрөһө дьыбы хайдах курдук ыарахан үлэний, хайдах курдук киһи биэринилээх, туоҕун бартын быраҕан туран үлэлиир үлэтэбит, хирург үлэтэ, усаны уонна бу хирургическое отделение үлэһиттэрин үлэлэрэ оннук эбит. Түүн буоллун, браник буоллун, 60 градус буоллун, барытыгар киһи туора буолла да эбэһээт бары скорайынан хомуллан түргэн кэлэннэр дьоҥҥо көмө оҥороллор этэ. Онон өссө төгүл бу хирургия коллективыгар, коллегаларыгар, ветераннарга, улуус салалтатыгар, балыыһа салалтатыгар мин улахан истин махталбын тириэрдэбин биһи аймахтан. Биһи аҕабыт аата уһун сылларга бу үөтүтэргэ барбыт, онно биһи кинини түһэн биэриэхпит уо диэммит ата ханыыбыт уонна биир эмэ тото быраас киһини эмиэ бу биһи туохпутугар такайан үөрэтэн төрөтүөхпүт дии саныыбыт. Бу кыыс турар, кини ровно Станислав Петрович төрөөбүт күнүгэр төрөөбүт киэнэ турар бу. Онон улахан махтал буоллун эһиэхэ барыгытыгар. Слово предоставляется отличнику здравоохранения Российской Федерации, заслуженному врачу-хирургу, почетному гражданину Нюрбинского района, другу, коллеге Прокопию Прокопьевичу Тихонову. Күндү Ньурба олохтоохторо, ыалдьыттара уонна бу мин бэйэм коллективым дьонноро эйигини бу үөрүүлээх күнүнэн чахчы үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлиибин уонна истиҥник ис сүрэхпиттэн наһаа үөрэбин. Тоҕо диэтэхпинэ, Станислав Петровичтыын биһи 76 сылтан ыла кини бу дойдуттан хомутуулаахтык барыаҕын бииргэ эн-мин дэсиһэн бииргэ үлэлээппит. Биһи Руслан Захарович, мин Станислав Петрович бары бииргэ тутуһан эн-мин дэсиһэн иллээх, эйэлээх баҕайытык үлэни үлэлээн, үчүгэйдик сынньанан, олохпутун чахчы бииргэ наһаа иллээхтик-эйэлээхтик бииргэ олорон кэлбиппит. Станислав Петрович киһи быһыытынан наһаа добрай, наһаа элэккэй, ыарыһахтарга наһаа чугас киһи этэ. Кини хаһан даҕаны ыарыһаҕы кытта улаханнык хаҥастарын үйэлээх ааста хаһан истибэтэҕим. Станислав Петрович кини куруук биһиттэн ирдиир ирдэбилэ ол этэ. Эйиги ыарыһахтары кытта истиҥник, эйэҕэстик кэпсэтиҥ, кинилэри үчүгэйдик көрүҥ, истиҥ уонна оччоҕуна эһи эмтиир эмкит даҕаны туһалаах буолуоҕа диэн үөрэтэрэ. Станислав Петрович биики бу биики үлэлээбит туохпут биир эмит туоххары Һылга 800-тан тахха 900 сөбү курдук эпэрээссийэни оҥорор этибит. Бу санаан көрдөххө наһаа элбэх үлэ. Биһиги баҕабыт тыһыынча рубеһы ылыахпыт дии санаабыппыт даҕаны ону ситиспэтэхпит. Ол гынан баран биһиги сыл аайы 800-тан тахса эпэрээссийэни оҥорор буоллахпытына, ол аата күн күҥҥэ үстүү, түөртүү эпэрээссийэ буолара тиийэр. Онон биһиги үлэни чахчы үлэлээн үлэлээбиппит. Ону, ону дьон да, эрдэ да билэрэ буолуо, өйдүүр. Ол иһин бу табаарыстан састаап Петрович үтүөлээх аатын кини кэрэ уобараһын өр сылларга маннык үйэ саас Ньурба улууһугар үйэтитии үлэтэ наһаа биһигини наһаа долгутар уонна үөрдэр. Биһиги үлэбит кэм түмүктээх буолбут эбит диэн мин ис санаабыттан үөрэбин. Онон балыыһа администрациятыгар, оройуон салалтатыгар ис сүрэхпиттэн итиитэ истиҥник махтанабын. Баһыыбалар. Слово предоставляется отличнику здравоохранения Республики Саха-Якутия, заслуженному врачу Республики Саха-Якутия, почетному гражданину Нюрбинского района, другу, коллеге Руслану Захарьевичу Жиркову. Я много говорить не буду. Все рассказал Прокопий Прокопьевич. Я приехал э, в хирургию, вернее, в Нюрбу в 75 году. Молодым хирургом, только окончив интернатуру. И вот он рассказал, что, в общем, мы жили и дневали, и ночевали в больнице. Вот дочка мне скажет, как мы отдыхали, как мы помогали. Вот сейчас э, недавно у вас э, появилось э, добрые дела, помогают старшим. А мы в 70-м, 70-х годах уже помогали. Всем старым, всем своим работникам кололи дрова, убирали дворы, новосельях, все, все время помогали. Это все инициатива Станислава Петровича. Отдыхали очень хорошо, все праздники, все несчастья тоже всегда были вместе. Насчет работы. Насчет работы он был очень требовательный. Вот перед операцией э, за день он э, давал, литературу даже давал, и прочитать, что, где, какие осложнения, и утром отчитывался. Отчитывались. Очень требовательный. Э, вот стар, старшие, старые сестры помнят его обходы. Это было... Он в ватой ходил. Все проверял, все это делал. Очень требовательный был. Но очень добрый. И главное, он относился ко всем больным одинаково. И от нас этого требовал. Будь он бомж, будь он министр, одно и то же отношение. Очень э, не любил, когда что-нибудь э, относились к больному плохо. Ну, что еще сказать? Поздравляю всех с первым таким мероприятием. Спасибо. Слово предоставляется операционной сестре высшей категории, отличнику здравоохранения Республики Саха-Якутия Людмиле Агафоновне Долотовой. Уважаемый Алексей Михайлович, уважаемая Наталья Николаевна, уважаемые руководители, гости, коллеги, жители города Нюрба, Галина Станиславовна, уважаемая. Поздравляю вас всех очень такой важной датой. Наконец-то настал тот счастливый день присвоения нашего дорогого имя нашего дорогого Станислава Петровича, отделения, хирургического отделения Нюрбинского ЛУСа. Мы с ним проработали очень много лет, много лет. Был очень талантливым, одаренным хирургом. Таких народы говорят, что хирург от Бога. Принципиальным руководителем, очень уважал своих больных, коллег. Мы все любим, помним его. А наше отделение, наше молодое поколение будет лучше работать, гордиться, равняться его имени, его светлой памяти. Чтобы увековечить подвиг, человек возводит памятники, мемориальные сооружения как хранилище святой памяти. Весь жизненный путь Станислава Петровича, хранителя нашего здоровья, можно смело назвать подвигом. И он достоин того, чтобы о нем помнили, на него равнялись и ставили его в пример. И сегодня в этой торжественной обстановке мы впишем его имя в истории родного района. Почетное право открыть мемориальную доску предоставляется главе муниципального района Нюрбинский район Алексею Михайловичу Иннокентьеву, главному врачу Нюрбинской центральной районной больницы Наталье Николаевне Павловой и сыну Станислава Петровича Валерию Станиславичу Никифорову. Человек живет во имя жизни, любит мир и близких, и друзей. Остается память у отчизны из поступков, подвигов людей. И неся цветы мемориалу средь забот житейской суеты. Верим, будут доброму началом символ нашей памяти цветы. Прошу возложить цветы к мемориальной доске Никифорова Станислава Петровича. Бег времени не остановишь и не изменишь ничего. Нет с нами тех, кто дорог сердцу, чей образ в памяти еще. Плывут их души облаками, и слезы льют грибным дождем, и наблюдают, наблюдают за тем, как мы вот здесь живем. Дают советы в сновидениях, сберегают от беды, а мы порой не замечаем слова средь бренной суеты. Но память верный наш хранитель дает подсказки, и тогда нам что-то в сердце вдруг напомнит, он с нами здесь и был всегда.